Halo lor, kembali lagi ke channel saya. Kali ini kita akan membahas cara menangani ayam engkrok atau ngorok pada musim penghujan seperti ini. Oke, seperti apa? Tapi jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya di bawah kalau sudah. Terima kasih. Di kandang Jagoster Farm ini mempunyai resep yang terbilang sangat mudah dan bahannya pun sangat gampang untuk dicari untuk menghadapi atau mengatasi ayam yang engkrok atau ngorok. Oke, seperti apa? Kita akan melihat Mas Kadik membuat resepnya. Ini dia. Oke. Ini obat-obatan untuk mengatasi ayam engkrok. Dan alatnya ini. Gulek-gulek. Alat untuk membuat jamu mas, atau obat ayam engkrok. Cuacanya ini tidak bagus, kurang mendukung cuaca bagi rawatan ayam. Kalau kurang teliti, kurang normal mas ayam. Ini kalau agak engkrok-engkrok, ada biasanya ndak turun makannya ndak turun tuh. Ini obatnya kalau engkrok. Bawang merah. Ini bawang merah. Bawang merah dikasih 3 siung yang kecil-kecil aja mas. Bawang merahnya 3 siung. Bawang putihnya 1 siung. Bawang putih pokoknya 1 siung. yang enggak terlalu besar. Ini untuk 1 ayam. Untuk 1 ayam. Ini garam mas, ini Terus kasih garam. garamnya kurang lebih gini mas, sedikit, nggak usah banyak-banyak. Oke, seperti ini. Kemudian diulek ya mas. Ditumbuk, diulek sampai halus mas, sampai halus. Ini kira-kira berapa kali mas pengasihan obat ini? Ini pengasihannya obat ini kalau ayam yang engkrok parah sampai ngiler-ngiler itu 4 hari Berturut-turut bisa sembuh mas. 4 hari pokoknya sudah makan. habis Setiap makan. sore. Oh, setiap sore. Pokoknya habis makan. Cara penyajiannya seperti apa mas ini mas? Ini diulek sampai halus mas. Nanti dilolokkan gitu. Nah, nanti saya ambilkan ayamnya. Ada tambahannya sedikit. Ini untuk menghilangkan bakteri-bakteri di dalam mulut ayam. Ya. Ini tambahannya. Apa itu mas? Triamisin mas. Triamisin. Harganya cuma 2.000. Ini cukup ayam 10 cukup. Ditaburkan kira-kira setengah sendok kecil. Setengah sendok teh. Lalu kita kasih minyak 1000 mas. 1001 minyak angin. Kalau orang Jawa minyak angin. 1001. Berapa tetes mas? Kita teteskan sekitar 3 tetes. 3 tetes.
cara mengasihkannya, Mas. Cara penyajiannya. Diaduk, Mas, sampai rata. Diaduk sampai rata. Ini ayamnya. Ini sudah parah, Mas. Ini sudah pengasian ketiga kali, sudah agak hilang kerapnya. Pakai sendok. Pakai sendok, Mas. Begini caranya. Kita buka mulutnya dulu. Dibuka mulutnya. Itu kita taruhlah di mulut, Mas. Seperti itu, diloloskan di mulut. Seperti itu saja ya, Mas. Jadi loloskan. Ini jangan cepat-cepat dianu. Di tenggorokannya harus ditekan-tekan. Tenggorokan harus tekan-tekan. Biar rata. Seperti itu ya, Mas ya, cara Nah, dioles-oleskan ke hidung-hidung. Enggak apa-apa, Mas, malah bagus. Seperti itu cara menangani ayam engkrok yang parah ataupun ringan. Bahannya sangat sederhana. Oke, begitu saja ya lur. Semoga video ini bermanfaat dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya. Sekian, terima kasih. Dari Jagoster Farm melaporkan. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya. Salam satu hobi, mantap.